Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Teman dan sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semoga semuanya senantiasa dalam limpah kurnia Allah, dalam lindungan Allah, dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Kita lanjutkan belajar membaca kitab Tuhfatus Saniyah, Syarah Muqaddimah Al-Ajrumiyah, lanjutan bab la nafi jenis. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihima. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya kita membahas la nafi jenis baru beramal harus ada 4 syarat. Pertama isimnya nakirah, kemudian sesudah la langsung isim. Antara isim dan la tidak boleh diselangin. Kemudian khobarnya juga nakirah. Kemudian tidak berulang-ulang lah. Bila cacat salah satu dari syarat itu, hukumnya berbeda. Nanti tidak ada yang tidak wajib diamalkan, ada yang tidak boleh diamalkan. Kita lihat. Qala berkata ianya musannif rahimahullah, fa illam tubashirha wajabar raf'u wa wajaba takrarula. Maka bila tidak mubasyarah ia nyala, maka jika tidak menyentuh ia nyala ha akannya isim atau akannya nakirah. Nakirah yang menjadi isimnya niscaya wajiblah oleh merafa', rafa'nya isim, wajaba dan wajiblah oleh mengulang-ulanglah. Bila mau diataf la-nya harus diulang. Contoh nahu, la fid dari rajulun wala mar'atun. Tidak ada dalam rumah itu laki-laki dan tidak ada pula perempuan. Ini contohnya sesudahlah enggak langsung isim. Nah, isimnya rajulun, sesudahlah diselangi oleh khobarnya. Ketika itu la ini tidak beramal. Ya, bukan lagi disebut la nafi jenis. Tapi la nafi batal amalnya fit dari jar majrur khabar muqaddam, rajulun mubtada muakhar. Wa ataf nanti la nafi batal amalnya, imratun ataf pada rajulun. Fa in takarrarat jaza i'maluha wa ilgha'uha. Dan jika berulang-ulang ia nyala. Syarat yang lain cukup semua, isimnya nakirah. Kemudian sesudahlah langsung isim. Khabarnya juga nakirah. Kemudian yang beda cuma la berulang-ulang. Fa in takarrarat, maka jika berulang-ulang ia nyala, jaza i'maluha, bolehlah oleh mengamalkannya la. Wa ilgha'uha, dan bolehlah oleh mengilgha'nya la. Arti ilgha' membatalkan amal. Bila la yang berulang-ulang, boleh tetap kita jadikan la nafi jenis, tugasnya menasabkan isim rafa' khabar, boleh juga kita batalkan amalnya. Nah, fa in syi'ta qulta, maka jika engkau mau, qulta engkau katakan, la rajula fid dari wa lam ra'ata. Ini contoh la yang berulang-ulang, syarat yang lain cukup semua, sesudahlah isimnya langsung tidak dipisah, kemudian isimnya juga nakirah. Khabarnya juga fid dari. Fid dari kan muta'ala kepada nakirah dia. Nah, jadi contoh diamalkan, la nafi jenis rajula isimnya mabni di atas fathah pada mahal nasab. Fid dari jar majrur muta'ala kepada mahdhuf khabar la. Waw ra'ataf la nafi jenis juga. Imra'ata isimnya mabni di atas fathah pada mahal nasab. Khabarnya mahdhuf, takdirnya fid dari. Atau nanti boleh juga, atau nanti di syarahnya kita jelaskan. Wa in syi'ta qulta, dan jika engkau mau, qulta niscaya engkau mengatakan, la rajulun fid dari wa lam ra'atun. Tidak bermula laki-laki itu dalam rumah, tidak pula perempuan dalam rumah. Ini contoh la yang tidak beramal. Atau di sini nanti la boleh juga beramal, tapi bukan la nafi jenis, tapi la seperti laisa, la nafi hijaz. Nah, ini kita disyarah nanti penjelasannya. Wa aqulu, dan aku berkata, kata Syekh Abdul Hamid, qad arafta anna syuruta wujubi amali la amala inna arba'atun. Qad arafta, sungguh engkau sudah tahu, bahwa sungguh syarat wajib beramal la, amala inna akan sebagai amal inna itu arba'atun, ada 4. Sebelumnya kita udah tahu bahwa la baru beramal seperti inna menasabkan isim merafa'kan khobar, ada 4 syarat. 4 syarat. Isimnya nakirah, antara la dan isim tidak diselangi, khobarnya nakirah, kemudian la tidak berulang-ulang.
Wa hadzal kalamu fi bayanil hali idza ikhtalla syartun minasyurutil arba'ati sabiqah. Bermula ini kalam sekarang maksudnya. Bermula ini kalam itu sabit fi bayanil hal, pada menjelaskan keadaan, idza ikhtalla syartun, apabila cacatlah oleh satu syarat, minasyurutil arba'ati, dari syarat-syarat 4 yang terdahulu. Jadi sekarang di matan tadi di atas beliau pengen membahas tentang bagaimana bila salah satu dari 4 syarat tersebut nggak ada, kurang syaratnya, apa yang harus dilakukan terhadaplah. Nah, ini pembahasannya di sini. Wa bayanu zalika annahu idza waqa'a ba'dala ma'rifatun wajaba ilgha'ula wa takraruha. Bermula penjelasan demikian itu annahu, bahwa sungguhnya hal dan sya'an apabila jatuh sesudahlah oleh apa jatuh ma'rifah. Ma'rifatu fa'il waqa'a. Apabila terjatuh sesudahlah oleh ma'rifah. Bila sesudahlah ada isim ma'rifah, bukan isim nakirah. Wajaba ilgha'ula, niscaya wajiblah oleh mengilgha'la. Arti ilgha'la wajiblah oleh membatalkan amal la tidak beramal, karena syaratnya isimnya harus nakirah. Sementara sekarang sesudahlah ma'rifah, wajiblah oleh mengilgha'nya la, batal amal la, wa takraruha, dan wajiblah oleh berulang-ulangnya la. Kalau kalimat lain mau di atas ke isim ma'rifah tersebut, la harus diulang. Contoh nahu, la Muhammadun zarani wala Bakrun. Tidaklah bermula si Muhammad itu menziarahi ya akan aku, dan tidak pula si Bakar. Di sini karena sesudahlah Muhammadun isim ma'rifah, berarti la tidak beramal. La nafi biasa. Tidak beramal. Muhammadun mubtada marfu tanda rafa' dhammah. Zarani fi'il fa'il maf'ul pada maharafa khabar Muhammadun. Wa ra'ataf la nafi. Untuk taukid ini kan. Nah, dan mestilah ini mesti. Nah, Bakrun kita ataf kepada Muhammadun. Ini syarat pertama, isim la harus nakirah. Bila sesudah la ma'rifah berarti la bukan la nafi jenis. Kalimat sesudah la langsung mubtada. Wa idza fasala baina la wasmiha fasilun ma wajaba kadzalik ilgha'uha wa takraruha. Dan apabila memisahkan fasala, bila memisahkan antara la wa ismiha dan antara isimnya la, fasilun ma, oleh yang memisah yang apapun. Ini ma nakirah mausufah untuk menunjukkan umum. Fasilun ma, apabila memisahkan antara la dan isimnya la oleh fasilun ma, oleh pemisah yang apapun. Wajaba, niscaya wajiblah seperti demikian, oleh ilgha'uha, oleh membatalkan amal la, wa takraruha, dan mengulang-ulangnya la. Syarat kedua di atas, antara la dan isim la, isimnya yang nakirah tidak boleh dipisah. Sekarang bila dipisah antara la dan isimnya, sesudah la enggak langsung isim, dipisah oleh fasilun ma, oleh kalimat apapun, bisa kalimat itu sebagai khabar atau apapun. Ketika itu wajib membatalkan amal la dan wajib mengulang-ulanglah kalau mau diataf. Contoh, la fiha ghaulun walahum anha yundafun. La fiha ghaulun. Ini ayat tentang neraka kalau nggak salah ya. La fiha ghaulun. Tidak adalah dalamnya neraka surga. Sebentar kita cari dulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi ini ayat tentang khamar dalam surga. La fiha ghaulun. Tidak adalah sabit dalamnya khamar surga itu ghaulun. Tidak ada ghaulun macam-macam, artinya ada yang mengartikannya bau, ada yang bikin pusing. La fiha ghaulun. Tidak adalah dalamnya khamar itu ghaul yang memusingkan. Walahum anha, dan tidaklah bermula mereka anha darinya khamar itu yundafun, itu yang dibuat mabuk. Artinya khamar dalam surga nggak bikin mabuk, bukan kayak khamar dunia. Jadi yang penting di sini inilah la nafi, tapi di sini tidak beramal. Kenapa? Karena antara isimnya ghaulun walaupun nakirah dipisahkan oleh fiha. Jadi di sini langsung aja la nafi
Tidak beramal fiha jar majrur khabar muqaddam. Ghaulun mubtada muakhar. Wa ra'ataf la lana fihum mubtada. Dhamir fasal mubtada, dhamir munfasil mabni di atas sukun pada ma'rifah mubtada, khabarnya yang yundafun. Tidaklah sabit dalamnya khamar itu ghaulun memusingkan, tidaklah bermula mereka darinya khamar itu yundafun yang dibuat mabuk. Oh ini ada. Fa ghaulun mubtadaun muakharun. Maka bermula ghaulun dalam ayat itu mubtada yang ditakhirkan. Wa fiha muta'allaqun bimahdhufin khabarun muqaddamun. Dan bermula fiha itu muta'allaqun dimuta'allaqkan dengan yang mahdhuf, khabarun muqaddamun khabar yang didahulukan. Wala nafiyah muhmalah. Bermula itu nafi lagi yang muhmalah. Muhmalah maksudnya muhmal, tidak dibuat beramal. Gitu. Kemudian syarat selanjutnya, wa iza takarrarat la lam yajib i'maluha bal yajuzu i'maluha iza staufat baqiyatu syurut wa yajuzu ihmaluha. Dan apabila berulang-ulanglah oleh la, ada dua la, lam yajib i'maluha, niscaya tidak wajiblah oleh memperamalkannya la. Semua syarat cukup. Semua syarat isimnya nakirah. Antara isim dan la bersambung. Kemudian khobarnya nakirah. Kemudian yang terakhir tidak berulang-ulang la. Sekarang la berulang-ulang. Bila berulang-ulang la, syarat yang lain cukup. Cuma la doang berulang-ulang. Tidak wajiblah oleh mengamalkannya la. Boleh juga tidak dibuat beramal. Tidak wajib. Jadi boleh diamalkan, dijadikan la nafi jenis, boleh tidak dijadikan. Itu. Bal yajuzu, tetapi bolehlah oleh mengamalkannya lah. Wa yajuzu ihmaluha, dan bolehlah oleh mengihmalnya lah. Nisya tidak wajiblah oleh mengamalkanlah, tetapi bolehlah oleh mengamalkannya lah apabila lengkaplah baqiyatus syurut oleh sisa-sisa syarat. Bila semua syarat yang lain lengkap, cuma satu syarat doang cacat, yaitu la berulang-ulang. Ketika itu tidak wajib diamalkanlah, tidak wajiblah dijadikanlah nafi jenis, tetapi boleh diamalkan, dijadikanlah nafi jenis bila syarat yang lain tak ada. Wa yajuzu i'maluha, dan bolehlah oleh mengihmalkannya lah. Boleh juga la ini tidak dianggap la nafi jenis, tapi kita jadikan la amal laisa nanti. Dicontoh. Fatakulu alal i'mal, maka engkau katakan di atas mengi'mal. Kita katakan, ini contoh bila la itu kita jadikan la nafi jenis. Contoh, la rajula fid dari wa lam ra'ata. Ini masalahnya la kedua. Karena berulang-ulang la. Jadi la pertama sekaligus boleh kita jadikan la nafi jenis, juga la kedua la nafi jenis. Atau nanti boleh juga la pertama bukan la nafi jenis, la kedua juga bukan, atau bahkan boleh la pertama tetap la nafi jenis, yang kedua yang bukan la nafi jenis. Boleh nanti kita i'rab. Jadi kalau kita amalkan la nafi jenis, itu beramal seperti amal inna menasabkan isim merafa'kan khabar. Rajula isimnya mabni di atas fathah karena mufrad pada mahal nasab. Fid dari jar majrur muta'allaq kepada mahdhuf khabar la. Wa ra'ataf la nafi jenis. Kemudian imra'ata isim la. Mabni di atas fathah pada mahal nasab. Boleh. Khabarnya mahdhuf, takdirnya fid dari karena maklum. Itu pertama kita baca imra'ata. Atau wa ra'ataf. La nafi imra'ata kita ataf kepada rajula juga boleh. Kita ataf kepada rajula. Kita ataf kepada isim la. Ini kalau kita baca nasab. Bi fathi rajula wa imra'ata, dengan memfathahkan rajula dan imra'ata. Berarti ini dua-duanya beramal.
Maksud dua-duanya beramal. Kalau waw ataf, la ini berarti la taukid nafi, imra'ata kita ataf kepada rajula. Itu berarti nasabnya atas jalan ataf. Tapi yang maksud di sini berarti la ini la nafi jenis juga. Imra'ata isimnya bina di atas fathah pada amal nasab. Khabarnya mahdzuf karena sudah maklum di belakang fid dari. Kemudian baru jumlah nanti jumlah la imra'ata fid dari ataf kepada jumlah la rajula fid dari. Ini maksudnya yang pertama beramal, yang kedua juga beramal. Watakulu alal ihmal, dan engkau kata di atas ihmal. Kalau kita membatalkan amalnya, kita mengatakan rajulun fid dari walam ra'atun. Tidaklah laki-laki dalam itu sabit dalam rumah, tidak pula perempuan. Biraf'i rajulin wa mra'atin. Biraf'i rajulun, dengan merafa'kan rajulun dan dengan merafa'kan imra'atun. Jadi di sini berarti la nafi hijat. La yang huruf diserupakan dengan laisa. Tugasnya merafa'kan isim, menasabkan khobar. Jadi rajulun isimnya marfu tanda rafa' dhammah, fid dari jar majrur muta'allaq kepada mahdzuf pada mahal nasab. Wa ra'ataf, la juga la amal laisa juga boleh. Imra'atun la nafi imra'atun atah pada rajulun. Atau kita amalkan yang pertama, kita batal yang kedua juga boleh. Kita baca la rajula fid dari walam ra'atun, boleh. La rajula fid dari walam ra'atun. Misalkan begini. Ini i'rabnya la nafi jenis, rajula isimnya mabni di atas fathah pada amal nasab. Fid dari khabarnya. Wa ra'ataf la nafi batal amal. Imra'atun kita ataf kepada mahalla dan isimnya. Karena mahalla dan isimnya yaitu mubtada ibtida. Jadi kita baca imra'atun. Atau sekarang kita baca la rajula walam ra'ata. La rajula walam ra'ata. Kalau kita walam ra'ata berarti imra'ata kita ataf kepada mahal rajula. Kepada mahal isimla. Karena mahal isimla nasab. Imra'ata kita nasab. Atau kita baca la rajula fid dari walam ra'atan. Walam ra'atan dengan fathah. Kalau kita baca walam ra'atun, pertama kita ataf kepada mahalla bersama isim ibtida. Kalau kita baca walam ra'ata enggak pakai tanwin, kita ataf kepada isim la rajula. Nah, kalau kita baca imra'atan, kita ataf kepada mahal isim la. Karena mahal isim la mansub. Jadi boleh tiga macam. Boleh kita baca walam ra'atut, walam ra'ata, enggak pakai tanwin, walam ra'atan. Boleh. Ini kalau kita baca la rajula. Tapi kalau kita baca la rajulun. Yang pertama kita jadikan la amal laisa. La rajulun fid dari walam ra'atun boleh. Walam ra'ata enggak boleh. Kalau di ataf, tapi kalau la kedua kita jadikan la nafi jenis, boleh kita baca walam ra'ata. La rajulun fid dari walam ra'ata. Berarti la pertama la laisa, la kedua la nafi jenis. Nah, khabarnya mahdzuf nanti. La rajulun fid dari walam ra'ata fid dari. Nah. Yang enggak boleh kalau la rajula fid dari enggak boleh walam ra'atan. Nah, ini enggak boleh la ram ra'atan. Karena tanwin enggak boleh, tapi kalau imra'ata boleh jadi isim lah. Kalau kita baca lam ra'atan, kita ataf ke belakang karena isim la yang pertama marfu. Mahalnya juga marfu, enggak boleh. Nah, bagaimana nih ceritanya? Kesimpulannya bila la berulang-ulang boleh kita amalkan, boleh tidak. Nah, itu aja ya. Kemudian kita lihat kesimpulan. Di sini ada kesimpulan. Kesimpulannya, i'mal la amal inna. Mengamalkanlah amal inna. La baru beramal dengan amal inna ada 4 syarat. Syurutuhu. Syaratnya ada 4. 1, ismuha nakirah. Isimnya mesti nakirah.
Yang kedua ismuha muttasilun biha. Isim la mesti bersambung dengan la. Yang ketiga khabaruha nakirah. Khabar la mesti nakirah. Yang keempat la tatakarrar. Tidak berulang-ulang lah la. Kemudian bila isimnya, tadi isimnya harus nakirah. Wa illa jika tidak isimnya nakirah, berarti isimnya ma'rifah, wajaba raf'uha, wajiblah oleh rafa'nya nakirah. Isimnya mesti nakirah. Wa illa jika tidak, wajaba raf'uha, niscaya wajiblah oleh merafa'nya isim. Gimana cara melihat ini susunannya? Contohnya la Muhammadun darani wala Bakrun, tidaklah bermula si Muhammad itu mengunjungi ia akan aku, tidak pula si Bakar. Jadi karena la sesudahnya ma'rifah berarti tidak beramal. Wa illa jika isimnya bukan nakirah, wajiblah oleh rafa'nya isim, bukan rafa'nya nakirah, rafa'nya isim yang ma'rifah, dan wajib ulang-ulang la Muhammadun darani wala Bakrun. Kemudian isimnya harus bersambung dengan la. Ismuha isimnya la mesti nakirah dan bersambung. Contoh yang tidak bersambung la fid dari rajulun. Jadi kalau tidak bersambung berarti enggak beramal, la fid dari rajulun. Kemudian khabarnya nakirah. Kemudian tidak berulang-ulang la. Bila berulang-ulang la yajibu aimaluha, tidak wajiblah oleh mengamalkan la. Contoh la rajulun fid dari wala mra'atun. Boleh, ini contoh tidak beramal. Contoh beramal la rajula fid dari wala mra'ata. Boleh. Kemudian isim la ada 3 macam, anwa'uhu, macam-macam isim la. Isim la ada kala mufrad, ada kala mudhaf, ada kala serupa mudhaf. Kalau isim la mufrad, yubna ala ma yunsabu bih. Dibinakan akan dianya mufrad di atas ma yang dinasabkan akan dianya mufrad dengan ma. Dibina di atas harokat yang dia dinasab. Kalau isim mufrad dibina di atas fathah, la rajula fid dari. Jadi karena rajula isimnya dia mufrad, mabni di atas fathah pada mahal nasab. Kalau tasniyah dibina di atas ya, la rajula ini fid dari, tidak ada 2 laki-laki itu sabit dalam rumah. Rajula ini isim la, mabni di atas ya. La solihatil yauma, tidak ada wanita soleh. Itu yang mewujud pada hari ini. Jadi solihati isim la, mabni di atas kasrah karena jamak muannas. Kalau isim la mudhaf langsung aja tanda dinasabkan. Yunsabu bil fathah, dinasabkan akan dianya yang mudhaf tadi dengan fathah, au naibiha atau gantinya fathah. La taliba ilmen mamkut, tidak ada pencari ilmu itu yang terkutuk. Jadi taliba isim la masuk dan nasab fathah langsung. Atau syabih bil mudhaf, kalau serupa dengan mudhaf hukumnya sama seperti mudhaf. Yunsabu bil fathah, dinasabkan akan dianya serupa dengan mudhaf dengan fathah, au naibiha atau penggantinya fathah. La mustaqiman haluhu bainan nas, tidak ada seorang pun yang luruslah oleh keadaannya, itu sabit antara manusia. Mustaqiman isim la langsung tanda nasab fathah. Ini sudah di belakang, cuma buat kesimpulannya saja. Nah, alhamdulillah selesai bab la nafi jenis. Sampai di sini moga ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Walhamdulillah wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.